imbaraga zawe urazizeye. ndazizeye. Are we here? No. Baze niba muri ababaritse babiri, umwe arimo arakora fresh juice zose ziguterekeye imbere, bakuzaniye fanta. Bana ahita asubira mu kazi ke n'ubundi yarari. Okay. There we go. Okay. Aha. Imiti zawe zikoze iki? Yazishoje. So, ngiye gushyiramo icyo bita ice. So, ibi ice binini. Kimwe kimwe. Ite? Ice byo ni binini pe. Nakora gatsinda. Kandi gatoya kari. Ntabwo akwiye kujya kinini ahubwo. So ice gishyizemo. So icyo ngiye gukurikizaho ni icyo bita syrup. Ya syrup. Ibiyiko bitatu binini. Eh. Isukari yabaye nkeya. Wallahi arampamagaye. So iyo nsoje hano rero ubu icyo ngiye gushyiramo ni iki? Imbuto zawe. Ngiye gushyiramo imbuto. Iri ni iki? Ni ipapayi. Watermelon. Sonda. Nanasi. Sprite. Seven up.
This is what we call Mojito. mojito. Lemonda. Zirasoje. Sunlight. Kazuba. Nigiraba. Akuvuga ngo nibagiwe kuganishinga mu gito zanyu. Karajyamo se kajyamo. Ngo wallahi kana bikatishije intoki. Hano biranyuziranye ndi kubibona. Ntabwo biri bumeneke. Sawa. Zabaye. Iyo ni garishing. Ni what? Ni garishing. Danze. Binari kubishyiraho mbere yuko umenamo fa. Dekorasiyo. Noneho ndabibabeshya. Nicagiye kutuvumburira. Isura. Ntabwo ari wowe tike. Ni kansomeho kugira ngo yeke kumeneka. Okay. Noneho iyi ni iki? Cameroon. Cameroon. Papa yarya ni iri? Va muri kamera shaka. Va muri kamera shaka. Ajya matunda ari he? Ari ayiri. Oya. Ayo. Noneho tugiye gukora iki? Nanasi. Kuko ndabona. Okay. Izindi zo ziri kumbeshya. So, mu gito zirarangiye. Izi nizo bita
Cherry mojito. Eh. No, buri rubuto ugenda ushyiraho urubuto rwayo. Urubuto rwa mojito ugenda ushyiraho urubuto rwayo. Mango mojito, watermelon, papai, mango, papai, mango, watermelon, passion, na ananas, pineapple. Sibyo? Uri kumva? So ibi ngibi nta bindi bintu byatanje. Niba nabwiye ngo ni foto zirakora. So ni ibi ngibi nta bindi birenze kuri ibi ngibi. Ibindi ni amapuru syrup, orange syrup, amaki bizaza kuri ibi. Sibyo? Nta bindi bintu birenze kuri ibi ngibi. So ibi mwabonye akazi bitwara. Ubyuka kare ugasoza gahunda zawe. So what is next now is what? Fresh juice. Fresh juice. Even you cut it.